saa sya vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ wa kelĩ wa matukũ 15 mwei wa 7 mwakanĩ wa 2025. Nĩna ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twĩambĩlĩlya ĩtina wa mũvĩa wa kũlũnga mathooa ma mauta wa EPRA kwongela ndĩvi sya mauta, vala mauta ma petro mambatie na silingi 8.99 kwa lita ũmwe, diesel na silingi 8.67, na mauta ma taa silingi 9.65. Yu mathooa meũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Ilovi na Mombasa mailyĩ ta ũũ. Mauta ma petro Ilovi metewa silingi 186.31 kwa lita, diesel 171.58, na mauta ma taa metewa silingi 156.58 kwa lita. Nakw'o kũya ngalĩkonĩ sya Mombasa, mauta me petro metewa silingi 183, diesel yĩtewa silingi 168, na mauta ma taa metewa silingi 153. Ũkamba, mathooa ma mauta Masakũ mailyĩ ta ũũ. Petro wĩuma silingi 186.3, diesel yĩuma silingi 171.6, na mauta ma taa metewa silingi 156.6. Kitui petro wĩtewa silingi 188.5, diesel yĩtewa silingi 173.9, na mauta ma taa metewa silingi 158.9 kwa lita. Mwingĩ, mathooa ma petro kwa lita ũmwe nĩ silingi 189.3, diesel yĩtewa silingi 174.5, na mauta ma taa nĩ silingi 159.5 kwa lita ũmwe. Matuu nakw'o petro uma silingi 187.5, diesel yume silingi 172.8, na mauta ma taa metewa silingi 157.8 kwa lita. Na mũthya, kũya ngalĩkonĩ ya Mtito Andei, petro uma silingi 190.1, diesel yuma silingi 175.4, na mauta ma taa meuma silingi 160.42. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu ma mauta, President William Ruto nĩwatetea matambya momũ ala wĩthĩĩtwe ayosa kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyavika vala ĩvikĩte oyu. Nĩwaelesya kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũendee nesa na kana nũkwaĩlangya ũkwati ũsu mbeange. Aikũlya Akenya maumanwe na kũneenea nthĩ ya Kenya naĩ nĩkwĩthĩwa ti nthĩ mbingĩ ivikĩte vala nthĩ ya Kenya ĩvikĩte oyu. We need to speak as Kenyans. We must reject this negativity. Our country is a great country, my friends. Let nobody lie to you. You know, when you hear people speak, it is as if Kenya is the worst country in the world. Far from it, I can tell you, we are a great country. Not many countries can achieve what we have achieved. Not many countries can achieve what we have achieved in housing in 1.5 years. Yes, we are a great country. And we must reject those who want to tell us otherwise. That, oh, you know, Kenya is a failed state. Which failed state? Where? Do you know what a failed state looks like? So, let me tell you that my commitment to the transformation of this country is not reversible. Nothing is going to stop me from driving the transformation that is going to change Kenya and take us where we have always wanted to go. From stabilizing the economy, and I want to assure you that we are working meticulously to make sure that our economy is sound. I am very clear in my mind what we need to do on making sure that we have a sound economic platform to work on to drive our transformation. You know, many people want simplicity, you know. They even don't believe in numbers. But friends, numbers are very stubborn. Truth is very stubborn. You can say all the lies you want, but the truth will not change. Our inflation was at 9.6 in 2022, today is 3.8. Fact. Our dollar had gone to 165, today it is 130 and coming down. Fact. You can say whatever you want to say, but facts are stubborn. Tũisonga na mbee, esilĩlw'a ana ma ũng'ei wa kĩthũi matongoew'e nĩ Duncan Wambua Kĩmeu, ũla nĩ ndeleva wa taxi mũsyĩnĩ wa Masakũ, Dennis Ndolo Mũtũnga, Wambua Kĩnyili Mũtũnga na Charles Mũtinda Margaret kwĩ ũmũnthĩ mainaumĩla kotinĩ wa Kangundo, vala ĩkoani yoo ya kũmũvena ndakĩtalĩ Titus Kĩlĩka mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ mũthelu yĩĩvanĩĩwe kwĩthukĩĩw'a kwa kĩla meũteta. Kĩsese kya volisi kya Kangundo kĩi na mĩto mĩseo ya kũkomeea. Nĩ kumanwa na kĩĩ vala mekũendeea kũsiĩĩwa yelanĩ nene ya Masakũ na ĩkoani yĩu kwĩthukĩĩw'a ĩngĩ matukũ 26 mweinĩ twathi wa nyanya mwakanĩ ũũ, vala mũsili wa makoani kotinĩ ũsu, Principal Magistrate Sammy Opande, waumya mwamũlo OCS wa Kangundo Samuel Mwangi kumĩla kotinĩ matukũ 29 mweinĩ ũũ wa mũonza kũelesya nĩkĩ asu matanavikwa kotinĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. For sentencing, I have shared the pre-sentence report. Umeallege mambo na matches, my honor. Ati walikuwa wameallege? Wanataka kupewa mattress ya kulala na blanketi. Wapi? Station. Hakuna. So, OCS alisema akuwe address, yeye atakuja kueleza, my honor. Okay. Mnataka kuja nini kotini kwa sababu hakuna mattress? So, summons OCS Kangundo to appear in court on 29th July 2025 to shed light on non-production of accused for hearing scheduled today. Yeah, let him come and shed light so that we don't have such a recurrence. No objection. Okay, on the issue, sorry? That's in order. Me, the earliest possible hearing, Mr. Isaac? Your Honor, on 26th of August, 26th of August. Okay, on the issue of bond, my ruling of 17th June, my final orders were that there shall be no review for bond or bail terms for the first and second accused, but for the third and fourth, the terms of bond are from 5 million bond to 1 million and a cash bail. We have an alternative of a cash bail of 500,000. The last ruling, the bond was suspended. Just a minute. And it remains as such. It remains as such. Well stated, Your Honor. It remains as such until the particular witnesses the prosecution had proposed have testified, then maybe. Ĩtina wa kũtalany'a wasyo mũnene na ũla ũnaetiwe nĩ maandamano ala manatwaĩaw'a, atandĩthya Juja nĩmakwatĩanĩie kũseũvya nzama ĩla mamĩta Juja Business Forum, na ĩla ĩkwĩthĩwa ĩithũkũma kwa vakuvĩ na maovisaa ma ũsesei nĩ kana mathĩnĩkĩe na kũmina ing'ei ila syĩthĩĩtwe iũya malĩ ya mwene nthĩ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo. Aineena yĩla meĩkomanĩte na atandĩthya aa kũũya Juja, mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, John Maina, nĩwaelesya kana nzama ĩno yĩna vata mũnene wa kũsũvĩa malĩ yoo vandũ va kũsyaĩĩsya mone mayasya kĩla mamanthie kwa ĩvinda yĩasa kĩyanangwa. Hello? Tuliweza kuwa victims na tumeweza kuenda hasara kubwa ambapo idadi yake hatujajua mpaka saa hii, lakini sisi kama business community wa Juja tumekataa mambo haya ya maandamano na kuharibu mali, na tumekubaliana ya kwamba tutakuwa tuna safety yetu, lazima tuchunge mali ambayo tuko nayo. Tumeamua ya kwamba hiyo maandamano ya kuharibu, kuiba, kukuja kufanya amani isipatikane ya kufanya biashara, tumesema kamwe ni lazima ikome, na hapa Juja itapatikana. Na hivyo ndivyo tumesema. Kwa hivyo wewe ikiwa uko hapo, wewe ndio mnapanga na huko ati mtume watu Juja, kwa sababu Juja hakukuagi na machafuko. Wale wajumbe, wale wabunge walitajatajwa hivi ati ndio wametuma watu. Tumewapatia ilani ya kwamba hatutaki kusikia hivyo tena. Na tumeamua kwamba kukitokea jambo hiyo, lazima zote tuungane na tushirikiane siku hiyo. Yes. Ndivyo, hakuna wakati watakuja wawe kwamba wanatu overwhelm just like that. Lazima tujikinge sisi wenyewe. So naomba watu wa Juja tushikane, na wenye hawako kwa group wa join, na siku ya maandamano tunakuwa alert. Message ikiingia, niseme kwa fulani kunaibiwa, watu wanatokezea, tunashikana before vitu ziende, tunakuwa tume protect. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, twĩsyokethya nĩtha ngĩũnengelelya maũvoo kũkonya kĩtoo kingĩ kĩla kĩendee na ũkũsĩĩwa kũũya sokonĩ wa Maiũnĩ na Katanga nĩ ngalĩkonĩ sya Kangundo. Ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa, nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambelwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twambĩlĩlye ene nthĩ na atandĩthya sokonĩ wa Mayũnĩ na Katanga, ila syĩ lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi Mwala, nĩmalasimĩkie kũvinga viasala syoo kumanwa na kĩtoo kingĩ lelũnĩ ũsu, kĩla kĩũtambaĩkya ũtandĩthya woo vamwe na maũndũ moo ma kĩla mũthenya na kũmekĩa thĩnanĩ wa mawau ala mokanasya na kĩtoo. Maineena na aandĩki ma maũvoo, atandĩthya asu nĩmaweta kana viasala syoo syĩ na kĩtoo kingĩ na nĩmaendeeie kũthĩna mũno nĩ kĩtoo kĩu, vala makũlya silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvea wa malelũ yĩkĩĩthye mwene kandalasi ũla kana ũtemie lelũ ũsu nĩwaũng'ithya kana ekie maram kũmetaana na kĩtoo kĩu. Boni Mũtisya, mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kangundo, nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ene nthĩ vamwe na atandĩthya ala mekalaa sokonĩ ũyũ wa Mwĩyũnĩ katĩ wa mũthyũlũlũko maw'o maweta kana maendee na ĩsĩla ĩvinda yũmũ na maviasala moo kũvĩngĩĩswa nĩ kĩtoo kĩla kĩũkĩla lelũnĩ ũyũ kwĩthwa ũnatemiwe na kwananga na kũthesya ũkwati woo. Ngalĩ yitũ vaa ya maisha nĩtũsaanĩsye ũtee wa lelũ ĩno nũndũ vai ndĩsĩlĩka mbee nĩ kĩtoo. O na vaa ndukanĩ ii syĩ vaa, tũina thayũ mwĩanu nũndũ wa kĩtoo. Ivingĩthisye nduka vyũ, nũndũ ngalĩ yavĩta, vethĩwa vatoneka nthĩ. Kwoou nĩtwenda lelũ ũyũ ũrekebishwe kĩafya. Ũũ nũnaĩ o mũthũkangu mbeenĩ, ĩndĩ ũnookie ũnatemwa mũthanga ũnatiwa lelũ, kwatw'ĩka kwa kĩtoo kĩthei. Ĩngĩ maweta kana ũima wa mĩĩ yoo wĩ mũisyonĩ kwĩthĩwa kwĩna kĩtoo kingĩ na kĩendee na kwananga mĩkalĩle yoo, syĩvo syana sya masukulu ila siendaa masukulu kĩla mũthenya. Mbinganga nũndũ wa kĩtoo, ũndũ wĩkĩlya ũilye ũia, ũkethĩa ngalĩ yavĩta, kĩtoo nĩkyausũa ũtelinĩ, ũkethĩa ndwĩ na mwanya wa ĩsoya. Yu no ĩbidi ũtie lĩu ũsu, nũndũ ndwĩ na ĩla hygiene ya lĩu. Soko ona nũtũsaanĩisye mũno, nũndũ ngalĩ syĩkilya syavĩta, ũkethĩa ona vai nduka mbingũe, tĩka kĩtoo vinganga nũndũ wa kĩtoo. Kĩtoo nĩ kingĩ vyũ vyũ. Kĩtoo nĩ kingĩ vyũ vyũ, na syana niwaie vyũ. Makua ona kana no ta katwaĩte sukulu kakavika sukulu kaitonya ũkĩla nũndũ wa kĩtoo. Wĩamba ũkakua na mũongo nĩ kana wĩthĩe nĩwakakĩlũkya vaa lelũ nũndũ ona lelũ ũyu ũkinyĩka nĩ maaũ. Twĩsĩla kũu tũsĩlanĩ twa mĩkato lelũ ũsu ona ũtakinyĩka nũndũ wĩkilya wakinya mwĩ maaũ makathela vyũ, ona iatũ vai maana maĩkya iatũ kĩtoonĩ kĩĩ. Yu te loli yĩĩ yĩvĩtĩte, yamina ũvĩta, ona vai ngalĩ ĩngĩ ĩvĩta nũndũ wa kĩtoo kĩla kĩvo. Kĩla kĩngĩ maweta kĩtonya ĩthĩwa kĩna thĩna mwingĩ nĩ mbanga kwĩthĩwa tũmota tũivĩngĩĩsana na mĩtokaa lelũnĩ ũyũ, na mavinda maingĩ kũvalũkanga ĩla tũteona kũla twĩsĩla kumana na kĩtoo kingĩ. Lelũ wĩna kĩtoo kingĩ mũno na ngalĩ yavĩta, nĩwĩthĩwa ũtene mbee na either vethĩwa atĩ weka mota ĩtina no kethe no kasye control, either kavalũka na ndeleva ayũmĩa. Nĩwatemiwe lelũ, na lelũ watemwa, maineeng'ithya na kana maineekĩa malamu. Twĩna kĩtoo kingĩ ũ lelũnĩ, ngalĩ syavĩtaa, wĩthĩa no twambie kũũngamya maũndũ maitũ, nĩ kenda kĩtoo kĩthele na tũiendeea maũndũ maitũ. So, nĩtũũkũlya twĩkĩwe malamu na tũing'ithĩw'a lelũ, nethwa ve ũndũ ũngĩ wĩkwa, wĩkwe, twĩthĩe twasũvĩa andũ ma soko ala twĩ vaa ĩsokonĩ. Na ĩndĩ nũndũ wa makua syana twĩ nasyo kũu sokonĩ, wĩthĩe twasũvĩana. Ũkũlyo woo nĩ kwĩ silikalĩ ya katĩ kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa lelũ ũyũ, mũno mũno kwĩkĩa kĩthito kya kũelya kana kwĩkĩa lami mũvango ũla silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩyathana. Voye lelũ ũyũ tũtonye kwĩkĩĩwa onetha no kamalamu. Ona nĩtũneĩtwe no twĩkĩĩwe lami. Tafadhali mwa twĩkĩĩwe lami nũndũ ona ĩtũwaĩie vaa. Twĩna syana itano ikomie sivitalĩ nũndũ wa kĩtoo. Kĩtoo na makua. Ũkethĩa kana ona kayũveva nesa. Na ve o twana tũnasyaiwe ona ndyĩsĩ twĩthamĩĩa va. Nũndũ wa kĩtoo, kĩtoo kĩĩ nĩ kingĩ mũno. Mwa tafadhali tũseũvĩw'e lelũ. Lelũ ndũseũvw'e wũke lelũ mũseo wa maisha wanyithw'a, no ta wĩaa mana nũndũ kĩw'ũ kya ng'ala ĩkwĩsyoka kũkĩla kĩtoo. Tũyĩkĩĩwe lami. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na mũthya, mũnene wa maminista, ũla ĩngĩ nĩwe minista wa maũndũ ma nza, Musalia Mudavadi, nĩwaĩkĩĩthĩsya nthĩ ila ikwatĩanĩte na nthĩ ya Kenya kĩ-viasala kuma nthĩ yonthe kana nthĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe ĩlũlũmĩlĩlĩtye nthĩnĩ wa ituĩ sya vata na kũatĩĩa mĩao ya katiba ka nthĩ ya Kenya kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũũmwe na ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Nĩwaĩkĩĩthĩsya kĩthito kya nthĩ ya France vaa Kenya kwa kwaĩlya maũndũ ma science na angĩ ma engineering kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Nairobi University, aithingĩlĩĩla kana kĩthyomo kya Kĩvalanza ta kĩthĩĩtwe kĩ katĩ wa ithyomo ila syendee kũmanyĩka kwa mĩtũkĩ vaa nthĩnĩ wa Kenya nthĩnĩ wa imanyĩsyo mbingĩ vaa Kenya. Ndeto ii aneenie yĩla eũmbanĩte na atongoi angĩ kyathĩnĩ kĩmwe kya ũtanĩa nthĩ ila sineenaa lũka ya Kĩsũngũ kũũya Ilovi. A national referendum with 70% public approval affirms the will of the Kenyan people. As a stable democracy, Kenya has consistently held regular elections every 5 years since 1963, in full accordance with the constitutional provisions. The recent reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, further underscores our commitment to democratic governance and institutional integrity. To our diplomatic partners and investors, I reassure you that Kenya remains a nation anchored in strong institutions and a progressive constitution. We are committed to providing and maintaining a stable and predictable environment for investment and collaboration. Kenya and France enjoy a strong bilateral partnership grounded in mutual respect and a shared commitment to sustainable development. This cooperation spans key sectors, including infrastructure, energy, education, cultural exchange, trade, and regional diplomacy. More recently, France has committed to the establishment of a state-of-the-art science and engineering complex at the University of Nairobi. Culturally, French remains one of the and widely taught foreign languages in Kenya, in Kenyan schools, and our growing trade ties have been further strengthened by the signing of the Kenya European Union Economic Partnership Agreement, EPA. Notably, France, which is a permanent member of the United Nations Security Council, is a key partner in advancing peace and security in the Horn of Africa and the Great Lakes region, including through its support for the United Nations peacekeeping missions and African Union-led stabilization initiatives. L'Oréal, yes. Pernod Ricard. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩ na mũvea wĩ mwanya kwaku nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩ saa 7 syatilĩka ndatĩka 26. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nginya mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo nĩtĩkwĩthĩana ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, tiwa nesa.